Meno aluminio, bioma meno dima. Ovama la nari nana pari kaila ne pama ne madi. Sau li mi ma lu mio piaio chai, mi ma lu mio ye jin jin mu li chai, meno pa de ma ya go shao lu gua. No? A phi phi ni da pya kala go sai ni da ba ma tin shui. Ta ke pya kala sai. La phi phi ba na to de de ba sa shin kin sai ma yai lu. Ha lu ma na nan lai pa nan lai ne pa ma ne mi a jin jin mu de ku. မြောင်းလည်းဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါပဲစစ်သားတို့ရဲ့ထုံးကနှလုံးမူပြီးသားခေါင်းဆောင်ကဒီလိုဆိုဒီလိုပဲနောက်လိုက်ကလည်းဦးမြောင်းလည်းဘာမှမဖြစ်ဒီနောက်လိုက်တွေလည်းဘာမှမဖြစ်ဘူးလေဘာလွတ်တော်တွေကစိတ်သာ25ချက်သာဘာဖြစ်လဲထွက်ပြီးတော့ဘာဖြစ်ဦးမြောင်းလည်းသူ့သားဟိုမှာကန္တာရဆေးရုံကြီးသူတို့ကသူတို့လုပ်ပိုင်ခွင့်နေသူတို့ရှိတယ်လေသူတို့ကသူတို့ပတ်စံဝင်နေပြီလေဦးမြောင်းလည်းအေးဆေးပဲပေါ့သူ့ဘာသူဖျားတရားလုပ်ပြီးပရိစိတ်ပြီးတော့နေမှာပေါ့တရားထိုင်မှာပေါ့တင်သူ့နောက်ပါမှာဒါပဲဆိုတာသူသိပြီးသားဒါပေမဲ့တိုင်းပြည်အကျိုးလူမျိုးအကျိုးပြည်သူလူအကျိုးကောင်းအောင်လုပ်တာလေကုသိုလ်ရတာပေါ့သူဟုတ်တယ်မလားဒီလိုမျိုးအပြုသဘောနဲ့တွေးပေါ့ကျွန်တော်တို့တွေးရမှာနှစ်ခုပဲရှိတယ်ဒေါ်စုကြည်နဲ့ဦးမေအောင်လည်းရှင်းလိုက်ဒေါ်စုကြည်ကတမိုင်းကြောင်းလည်းမလာဘူးနိုင်ငံခြားသားတွေးတော့တယ်ဟုတ်လားအင်္ဂလိပ်လိုခံထားရတယ်နော်တိုင်းပြည်လာတယ်ဘာငြင်းငြင်းမှမပေါ်ဆောင်ဘူးဘာမှမလို့ဒီပါတိတ်ကြီးဒီချိတ်တမိန်တွေဖွဲ့ပြီးရှောက်သွားနေတာမြန်မာတွေပြည်လိုပတ်ပြီးတော့ပင်းစောက်တင်းလိုက်ပတ်တုပ်နေတာပြည်သူလူထုအကြောင်းမြန်မာတွေကကြွားလဲကြွားတယ်ဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ရိုင်းလဲရိုင်းတယ်ဟာဟိုနေရာရောက်လဲမြန်မာတွေကတက်လာစောက်ကျင့်မကောင်းဘူးတောင်းဖို့ပဲတက်တယ်ပေးဖို့မတက်ဘူးရိုးတရားသွားတယ်စောက်တင်းပြောခဲ့သေးတယ်ဧည့်သည်ဟာဧည့်သည်လူနေတယ်ဟာကာကွယ်မယ်မကြံဘူးကျွန်တော်တို့ဒါဆိုအင်ရှင်ဆိုလို့ရှိရင်ထိုင်းဝင်ကြီးချုပ်ဗျာထိုင်းနိုင်ငံရဲ့ဝင်ကြီးချုပ်ပေါ့အကြီးဆုံးပေါ့ထိုင်းသမ္မတပေါ့ဗျာထားပါတော့ဥပမာတစ်ခုပေါ့ဗျာကိုလုံပေါ့ထိုင်းသမ္မတထားပါတော့ကျမနိုင်ငံကကျမရဲ့သားသမီးလေးတွေเนาะကျမရဲ့ပြည်သူလူထုကလည်းကျမရဲ့သားသမီးပါပဲကျမနဲ့ရင်အောင်မကွာပါပဲကျမတို့ရဲ့အတိုင်းပြည်ရဲ့တိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးမှုကဒီယူရီးယားတဲ့လူမျိုးမြောက်လဲပြောရင်ပြောရမှာပေါ့ဒီယူရီးယားတဲ့နောက်ကျတယ်เนาะဒီကတာကောလို့တဲ့ဒီကအကူလို့တဲ့ကျမတို့ရဲ့တိုင်းပြည်ရဲ့စီးပွားရေးကနောက်ကျတယ်ကျမလည်းအကိုတို့လိုမျိုးဖြစ်အောင်ကြိုးစားခြင်းနဲ့ကျမတို့တွဲခေါ်ပေးပါကျမတို့နိုင်ငံပြည်သူလူထုတွေအဆင်မပြေလို့ဒီနိုင်ငံမှာလာအလွတ်လုံနေတာအဲကျမတို့နိုင်ငံသားတွေအတွက်လုံခြုံမှုဟုတ်လားလူတယောက်ရဲ့လူရဲ့အခွင့်အရေးလို့သူတို့စောက်ပစက်ကအော်တာလေကျွန်တော်တို့ဒီလိုစကားပြောတတ်တယ်ဒီပါတယ်မှာကြီးကပြောတတ်လားဟာဧည့်သည်လို့နေလို့ပြောတာဟုတ်လားအကိုတို့အနေနဲ့ကျမတို့ရဲ့ပြည်သူလူထုကိုအိမ်နီးနားချင်းပတ်မှာဆွေမျိုးမိတ်တင်ကဟာပမာကျမတို့မှာအစင်မပြေလို့ဒီမှာအလုတ်လာလုတ်တဲ့ကလေးတွေကိုစောင့်ရှောက်ပေးပါတရားဥပဒေနဲ့အညီပြုပြင်ပေးပါထိန်းသိမ်းပေးပါစောင့်ရွက်ပေးပါဒီလိုစကားမပြောတတ်ဘူးလားဘာလဲနိုင်ငံသားသွားပြီးတော့သူများနိုင်ငံသွားပြီးတော့ဧည့်သည်လို့နေပါညာသွားပြောတယ်လေအဲ့ဒါနိုင်ငံကောင်းဆောင်အဲ့ဒါငြိမ်းချမ်းရေးလိုပဲဆိုချင်အဲ့ဒါနိုင်ငံတော်အတိုင်းအမြင်ကပေါ်ပဲရမှာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားကျွန်တော်ပြောတာဟုတ်လားတရုတ်ဆိုတဲ့တရုတ်သွားခဲ့ပေါ့တာကောရှင်ကြည်ပြင့်ဆိုရှင်ကြည်ပြင့်ပေါ့ကျမနိုင်ငံကျမလူမျိုးတွေကျမရဲ့သားသမီးတွေကျမပြည်သူလူထုတွေကကျမရင်အုံနဲ့မကွာစောင့်ရှောက်ရမှာဒါပေမဲ့ကျမမှာအဲ့ဒီစောင့်ရှောက်ဖို့အတွက်တာဝန်တွေရှိသေးတယ်အဲ့ဒီတာဝန်တွေကျမလင်ဟင်းခဲ့တယ်အခုကျမတို့နိုင်ငံမှာရှိတဲ့တပ်မတော်ကအကြီးအကဲပိုင်းနေနဲ့တရားသူကြီးတွေနဲ့ကျမတို့နဲ့ကျမတို့အစိုးရအဖွဲ့တွေနဲ့အားလုံးပေါင်းပြီးတော့တိုင်းပြည်ကိုတိုးတက်အောင်လုပ်ချင်ပါတယ်ကျမတို့တိုင်းပြည်ကိုတစ်ဖက်တစ်လမ်းနေပြီးတော့မှထောက်ပံ့ပေးပါကူညီပေးပါဆောင်ရွက်ပေးပါအိမ်နီးချင်းညီကိုမောင်နှမတွေလိုမျိုးရဲ့အားကိုးပါတယ်ပြောနေအဲ့လိုစကားတွေလိပ်ပါစကားမှမပြောဘဲနဲ့စောက်ထမိန်တွေဟွာတွေပတ်ပြီးဝစ်ပြီးစောက်ပတ်ဝစ်ပြီးစောက်ပတ်သွားပြီးတော့မှဒီတိုင်းပြည်နိုင်ငံဒီနိုင်ငံလာပြီးဒီလူမျိုးမကောင်းကြောင်းစောက်မကောင်းကြောင်းပဲပြောတယ်ညာဟုတ်တယ်မလားကဲဦးမေအောင်နိုင်လို့ဆိုဘယ်လောက်မျက်နှာငရလဲခင်ဗျားတို့စီစီကိုကေအိုကိုလည်းဘယ်သူမှလည်းမသိဘူးဘာတွေမှလည်းမသိဘူးနေဦးမေကျွန်တော်ပြောနေအိုးခင်ဗျားတို့အချိန်လေအချိန်ချိန်ထားလိုက်ကျွန်တော်ချိန်ပြီအိုးဦးမေအောင်နိုင်လို့ဆိုဘယ်လောက်မျက်နှာငရလဲဟုတ်လားသူ့ခင်ဗျားမှာတနာပါတယ်သူ့ခင်ဗျားမှာတက်မတော်ကာကွယ်ဦးစည်းချုပ်အဆင့်မဲရှိတာနော်အဲ့ချိန်တော့တက်မတော်ကာကွယ်ဦးစည်းချုပ်အဆင့်မဲရှိတာသူ့မှာနော်အဲ့9နှစ်အတွင်းမှာလူးလိမ်ပြီးတော့မှသူ့ကိုဟိုဖြိုးမင်းတဲ့ရန်ကုန်တိုင်းဝန်ကြီးချုပ်ကညွန်မှုချုပ်ညွန်ချုပ်တော့ရှိတယ်စောက်ဆင့်ပြောလိုက်အကြည့်လို့ရှိရင်ဘေးတောင်သားခွေးတောင်သားပုံစံကြည့်လိုက်အမျိုးမျိုးတက်မတော်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာသူ့မှာငြိမ်ပြီးတော့မှနေခဲ့တာကာကွယ်ဦးစည်းချုပ်တက်ရောက်အနေနဲ့ဘယ်လောက်သီးခံခဲ့ရတော့ဟမ်အခုကျတော့ဗလာဒီမာသမ္မတပူတင်ဆိုတာကဘာမှာခင်ဗျားသွားမလုပ်နဲ့လေဟုတ်လား
à cái mà Putin à đã làm cái con lâu lâu rồi Mỹ cái tao mà ra biển cái mà Putin mày bà má biểu luôn mày không nhìn thấy mà chịu ai Putin ôi là rồi bị toàn nấu xe đào mà mày cái là cái mà luôn nấu xe đào hoặc là tại vì yêu cho mình nấu được con ai lo ông nấu gì mình nhà ông đi Russia luôn nấu xe đồ già là bộ mày cái là bà luôn nấu xe mày anh cái này luôn luôn nấu xe mày hoặc là khách đi đi về đi quên đó này khách đi đi về bà biết đấy mày cái là cái mà nấu xe đấy ai làm yêu chết xây ra xe luôn khó đấy mày cái là bà xuống làm nhà mà đi về đâu nào cái bà mà ai làm nhà mà lô gọi ai làm bà mà lô gọi nhà mà này ngày nào nhà mà đây nào nhà mà luôn nhớ vậy chết thì phải phải mình cái là xí để sao ai mà tôn nghệ đó ai là tại vì ông chủ mình lâu đời tại vì con đường này ngay con đường xem này này ngay con đường lô gọi bà mà phải vụ xây ra này là sau khi xây ra lô nó tìm là ông mà cho lô này con là lô này mà nì lô ra là vậy hola hola mà u đang chơi đồ chú châu đồ ấy nô hola em mà tu đi ra tu vào tu yang miếng u đồ hola mà tu ra chơi mà đồ hola mà con là lô này mà nì lô ra cho lô này gì nô à cũng được con là lô này cho cháu chú à cũng được con là lô này u mấy ông này bà này mà u đây gì nô bà sao u xem mà bà đi sau đâu nè à thôi anh à chú ra đi mua chú ra đi đi bà mà phiền đồ à không biết u này u mì đi đâu bà mà phiền u đang chơi mì đi bà mà phiền u mấy ông này nào vào đây bà mà phiền không biết đâu đang biểu con đâu về đi nè không biết đâu xây ra nào mà sổ gan này xây ra nào quê chi này mà lấy ra cho này mấy nó bị đi đi đó u lấy gì mà nuclear mà đập bom vô thầu nào ê wow đấy mà tiếng Nga thì áp chế này bị đấy ấy xem mà ông nó bảo được không phải bị đó là bị số nhà thì ông già ông design mà này là lâu quá ngang nếu mà bị mà công chức công sĩ đấy uranium gì đấy trong mỹ đôi thì thua đấy thì nuclear lâu bộ bán thì lâu nuclear là nó bán được con liền về cũng mấy nó American lâu coi như số bị đó mấy nó lâu vậy là nhau gù đi vào kinh doanh ăn của quá bao à quá bao mà lâu mà quá bao đặc không phải bao này quá bao à núi du tông lâu lâu quá bao America mà có chơi nào này là sau bữa ra cái bảy tòa America mấy nó bảo là lưu coi như bao mà này à alo này ngàn đi đi lưu lưu coi như là bảo đâu mấy nó sau là bảy sau nào là bảy nó là bảy nó chi bảy này sang công gì lấy bao lô về đó ông đang đari bà mà mất đi về này sau chỗ lưu coi như mấy mấy lâu đời lưu coi như là à tại vì yêu cho mấy lâu đời đùa mấy nó bảo mà xây ra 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 nó tu ở đây tu ở dưới mà đâu mà tu mấy nó đi xa đâu bên này mấy nó ở mấy lúc với con xa la thì cũng bị sâu toàn này mà cũng tu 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 ba lâu này tay bông này về mà là à sẽ tay mình đi vào thì quên là cũng đi nên nhảy nhảy mà à ông bà bà số à hoa lulu lấy mô lulu ở dòng này suy suy dòng lulu ba lulu này bỏ qua tay bông này đi đó là mình mà lulu thì đã yêu được khu về đi à mấy nó ở mấy bà mà nó bị như vậy nhỉ à anh ấy đó rồi mấy nó mấy bà mà nó bị như vậy nhỉ à yo thêm mấy bà mà rồi à sau bữa giờ cái liu mà Singapore cho mày trở lại ví dụ như xin này gì mà chúng ta cả con dài xia mà trở lại à alo mà nên chơi chỗ này nào mà sắp qua cái miền nào mà rất đó rồi còn anh nhà cái này anh cũ là bị lát đất lúa gì đấy mấy nó lại sau thì gì đó vậy mấy nó mình sau biết rồi mấy nó bà mà mình miệng nó mấy nó mình lại tự bông này đó đi mấy nó rỉ ai rồi bị ngã ngã tháo bây giờ này được bao lâu ai chả tốt phải bị ngủ bông này thì thua này điều gì đi là à mấy nó mình lại đủ đá để đủ về tên mình này nào rồi ngã luôn nhưng mà này ngã mà đi luôn luôn xin đuổi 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 mấy con xe rồi về ai rồi mấy nhà xuống luôn cũng chọn xe rồi về ai rồi nó hô mà con xe rồi con và bà này cô luôn xe rồi về ai rồi nó tao chỉ mà nó ê ai mà bà này ria đi bà này sao biểu nè về nào ria ô mà phải lấy được cái ô mà Obama là sao bây giờ mà sao dùng cho mẹ về ngã là biểu về à mình nói alo miệng biểu mà mình nói đi mà Obama là nào đi nè bà đi cái này bà mẹ này mà đi sao ri mẹ mà lưu nhiều bia yêu trả mẹ mà lưu nhiều cái gì chứ mua trả mấy nó phá thế mà giờ cũng sao luôn rồi đó à phía phía này là bia cái này cũng xây này là mất tiền suy ta kết bia cái này xây là phía phía bên đó thì là bây giờ xin kinh xây mà dài luôn à lúc mà nã nã này phá nã này này phá mẹ này mới là gì chứ mua được cũng là à lúc mẹ mà gì chứ
bu ba nga lo ma tui phe twa aw lo da ka ba mi aw lo a naw dai san yin a naw dai twa lo phe me khan khan naw paw paw khan khan shi paw paw khan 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 chin ne taw paw a kong khan no ho de tam ya sia ro bya yi ro be chan lo sun lung ku chang sia ro bya yi lo di ku min kong sia ro bya naw taw ho ma kong lung sia ro bya yi lo ku lung sia ro bya yi lo chan lo di taung ji ba ma shi chan lo twa ji le the di dai shi ni zabe ni shi ni mình suji ba ri ya mình nói suji tây đập phải lâu này mình nói mà cháu bị ông đi bà mà cha bị sĩ bà mà thu bị mình nói toa phải bị ngủ ô mà đã đi lô bị phải đi ngủ phải bị rồi mình nói ri ya rồi bị rồi phải ngủ đi mình nói tây đấy chứ nhá mà cái này cái nó huấn gì cho ông à đóng số chứ này à bà rồi tây rồi chứ nhá mà lấy mà cha ra bị lại tham bảo rồi tôi anh đi bị rồi bồ long quen lấy con này mà cha ra bị lại mà u sáng mình suy suy lại toa phải ngủ rồi toa rồi lúc mà nhảy nhảy, phát biểu ngô ra mà bây giờ, cái biểu này ria mà gì luôn, bao sòng bao nay mà phát biểu luôn, mà phát ngô ra mà rồi là ngô hay à? À, ai chả này dùng luôn mấy lỗ để làm mà mua, ai chả này nãy cái nó xin à về lỗ à, nó bao nay mà phát biểu luôn mà, ngã thà bị lại xin à, bao nay thì lại lại phát này luôn, nó đánh biểu cái gì, cái cái giáo cái gì phải học lâu quá rồi, time you phải xí quá rồi, đủ thời mà mình này đủ tự đảm bảo mà, đảm bảo mà, ai phải phải đi lưu chỉ, miêu chỉ này là, sau chỉ mà mình nói là, à bảo này đây này mua mà, biểu lộ miêu tự bi nào mà, miêu bi biết là miêu bi đây này anh nói sao, miêu bi cũng không, à bảo này mua mua này, nè nè, à bảo này nè nè số này mà, đủ đi lưu chỉ nào mà, ta là gì à mà mua, tự tự này biểu lộ miêu hoa đi đi ra đâu mà con gì mà mồm đi vậy mà là mồm nai này, hồ mỹ long mồm đi mồm nai này, hồ bên này gì gì ai phiền phiền mà, đủ tiền đủ gì đủ gì, mẹ cái sao cho nai đi, ai đó đại bi ý chân này, ai chả đại bi ở đây xin tiền nào xin luôn vậy, mẹ mẹ bi mà bán nhảy nhảy nụ bé chú xem mà làm gì đâu, đồ hàng đó số biểu lộ lại rồi, bi bi, nó bây nay ngày mà lấy làm show này rồi đó, mấy đứa này ngày nào lấy mà thay nổ, trâu lại rồi đó, đó. Nô bé suy nghĩ bây giờ đi nô bé suy nghĩ bắt đầu bây giờ đi nay ngày nào lâu chừng nào lâu bao chừng nào bao chừng nào bây giờ nó ăn lâu này đó, ăn lâu tiền đó lâu chừng đó khai lên nô bé suy lấy đó, nô bé suy lấy mấy xí đồ, nô bé suy lấy mấy xí đồ, nó các bác cụ là thằng mà cái đối với mua bia cái đấy, u đan nào mà nô bé suy mua, u đan ai mà chạm đi này bán này lại mà, cho nó lên bê đi sao phải là chả bị xếp chế đào xếp mấy phiếu rồi suy rồi mà, nó u đan nào xếp mấy phiếu cái đó, cái đi u đan của nhảy nhảy nô bé suy bây giờ mà đi phá bê mà học bê lại. Nhiều nhiều nô bệ súa, ai nhiều nhiều nô bệ súa này cũng nhà má bị u khâu sang này là, mấy ông đã gì lại tiêu chi nhảy u nếp đồ bồ long cái này mà mấy ông đã gì lại, nó bà má xí đi bài thô mày này, xí đi bài thô mày này, à bố này là này thong này này, tao mày đi gì rồi, tao mày đi gì rồi, bà bố này mà mày thâu, nó nhà má bị mà lấy đôi gì đấy, nó anh mấy ông xia rồi phải ai đi, xong ông cũng xia rồi phải ai đi. No, lát rồi chị đã cố lên mà bảo hộ toa chị lại không mà toa phụ lại, lát tới chị thấy thì đang xịt con sẽ bị mũi thoát, chị bị đau mũi này à? Anh là tâm hà đi chị luôn, mấy nó bị phá tâm hà đi chị luôn. Anh là khổ về đây, bà mà mất đâu? Anh là khổ về thôn cái mà đã về đây đấy. À, alo mèo chứ mà yêu lừa biết tân nào sao mà đi nghe được gì nữa mèo lại, biết tân nào sao mà à, đem rồi à, đem lại bây giờ mì lụa bao ai ô mà ai mi sư mà khui tê đồ ai mi sư mà đồ à đi em mà là à cô đồng mà này ngay đồ bà lấy nuclear bà lâu đã ai vào đâu hù ở đâu bà lấy chỗ này làm gì cô này đại bị lỗ trên nào lỗ mà bố ok bà nó xuyên được gì mà nè mình là bà hậu mình là bà hello nè cô bố mình mình là bà ok mình là bà cô cô béo này này mà nên nên lùn à thế là cô bố béo này này mà cho nó đi nên nát thau này cho lại đây nát thau nên lùn đi đấy ai đi con này béo này mà xích đâu mà lùn ra rồi con này ai đi tập bộ này mà tao béo chỉ lùn sao bạn mình lùn đi này béo mình này lấy lý khả mày lùn nè biểu gì lại, ta xét đâu mà lùn cái con này, ta bảo nè mình mà tao biểu gì lại, cho cháu gì nè mình mà này là,
xuyên trên cho chín nên mà cho đi là đấy cho bữa cha bữa cô bố ô cha vào đấy không hả alo cô bố cho bữa cha bữa cha đấy đi anh cô bác lại mà con nào cái chơi này mì này bài mì này đi bà hồ đấy bà chết đi làm mà không bà tâm ari mà không chịu cái mẹ này tâm ari gì đấy mấy mà đâu này cái con nào đâu ở luôn đi mà làm vậy lại cho bố thôi đi mà bắt đầu thì này mà lâu lại bắt đầu thì hóa là qua cho nhà mà lâu lâu thông mong cho nhà mà lâu lâu này đâu có được mấy đâu bị đâu mà lâu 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 bà ấy mà này mà đi ai là này tôi mấy là này bà bán bán nhân sản này bà này này mấy nó biểu biểu này bán bán nhân sản nó sản vào là thâu nhân mấy sản nó mấy nó mấy thâu nhân sản này bán nhân mà sản mấy nó sau khoa mà nó lạ này à bộ mấy nó sau dụng vụ gì vậy bên này mà lạ này sau khoa gì à bạn bè nén sản này bạn bè này mà cũng thao giá là thao nén sản là mấy nó mì nó cái là gì sau quê bị sau toa sau lâu ba mà ta chỉ tùy lúa chỉ là tùy là này bị béo nhảy nhảy đủ vậy chứ béo này ngày ngày đó mà vừa đàn này sao đàn này toa đàn này lá đàn này béo đàn này lâu đàn này cái đàn này à ta chả gì vậy bên nhà má má xin bì mình yêu, nó bên nhà má má xin bì mình yêu, nó ở chỗ mi, mà bị cô lô lô sa cô lô lô lô, bây giờ cái bố xin bì trông khá lên đi ra, nó mà gì à đâu này lên bố mà đập bụng nhảy lên đấy, chịu, cô mới mà cô đã lâu rồi mà mới xí được con này, tu đã học con chỉ con rồi mà không mà chịu, cô đi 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 gà ní này. Ai đi gì à? Đồ này ai nào mà nhiều bị đâu? Dùng nhiều mà. Ngô bây giờ tôi bảo ngô chứ ngô này. Tôi cái gì cho nó lại mà cho nó bây giờ cho nó tao mai. Cho nó lấy cho nó bây giờ cái cho nó đào như vậy. Thế là lũ gì để chi này là chi đấy. Nó ai còn mà này bây giờ này là. Hoặc là ai còn ubi yêu của chi bị đâu mà. Đi còn mà này bây giờ này time you được cái chết đấy sẽ chi là. Bao nhiêu gì vậy? Tại cái nào mà ngô bây giờ? Bao nhiêu gì vậy? Tôi tại cái gì? Trong làm gì? Bây giờ thế nào thế mà bây giờ? Time you này lũ này này ngay ở chết đấy sẽ được cứu cho. Thì hóa gì của số thế bị béo này à? Thì hóa gì lâu lâu biết đại, thì hóa gì mà lâu biết mà cho nó béo bị bị bé. Suy ra công gì đó phải ai hiểu là, thà đi này mà xe này đi mà chạy cái đó, tu sau lâu lâu thế là ai suy ra công gì đó phải học, tu nên bảo sao ai đào đã chạy học. Phải học rồi phải học sẽ khó bao nhiêu, phải học sẽ khó bị dài bao, thì sẽ đi ăn hàng bao. Phải suy ra công tiền ngân cái mà số biểu thà hiểu mà đã chạy thà là xe này đi mà, ai đi xe này đi lâu lâu đang chạy này, này ngang ngang lâu lâu đang chạy này, lâu lâu đi lâu lâu phiền này. Sao bia cái này xí? Cô này ngày mai này cô bạn này bắt đầu cái cô bạn gì gym cô bạn kia đó cô bạn ở cái nhà rồi xin đi ra đấy công nhân nhà mà công nhân nhà mà mất đi giáo rồi, hậu đấy tụi nhà này ngầu về hòa phiền đi, nó cô này ngày cô lưu lưu về cái cô lưu lưu về bắt đầu cái cô lưu lưu về ở sao cha này sau thì mới chịu, ta khai lại ở Mỹ đi cái, ta khai lại anh cái này, tôi khai lại em mà, à đó là ngầu này. Này ngày mới chết đấy, ngáo này ngày ấy yếu ở đây về ngáo lúc chết đấy, nó bé này ngày mà để bé này ngày con đi mà để thêm cái gì này, quá, nó ngáo lúc rửa sạch để thêm cái gì, bé mà thêm cái gì quá, lùn yếu gì ya, yên chế mu ya, bả da gì ya, thôi, bé này ngày mà thêm cái gì này, nó rửa sạch sẽ đại đồ ai rồi, sẽ đại lâu lâu đó, tại vì cả người lâu đó, ấy là sẽ đại lâu, ngáo làm sáng, tại yếu đồ ai rồi, à, tôi nói ngày con đang lâu đó, tại tôi lâu, ngáo lúc gì lùn mà chi mà, ngáo lúc tại vì chi mà, ngáo lúc lùn yếu chi mà. Ngã đó bị đu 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 tiêu chiến gì đấy mà xí nhà mày, xí nhà mày xí tiền xí đại đệ, ấy nhà time yêu chiến mày, lưu yêu chiến mày, nhớ, thì này ngay ông cao quen này mày, thì này ngay bà ta đợt đi trốn lên xin là yên chế mua sao bì đi, thì này ngay mà xí để mua nên điều thêm thêm sau cho bà mày, ngã đó này ngay cả gì cao quen này, bị đông ra đông lông xí để, ai là điều ngã đó cao quen mày, ngã đó chế nhà mày, ai đâu sao, nhớ. Ngã rồi là ông mà chém vào, đó chém mà ngã đại biểu quay đó mà bộ, biết gì đó mà bộ, nó tôi nói là ngã rồi này ngã đại biểu, à rồi cũng biết gì luôn lâu lâu ra là bộ, hả là, mình nói tham ý về sao mà là tham ý về mà sao, tham ý về phải còn sao mà là hiện mà sao mà bộ, ấy à rồi về đi, lưu ý đi gì, lưu ý đi, lưu ý đi, lưu ý nhân viên nhà số xí à đi, hả là, mình nói tham ý sao nào hiện mà sao đi ra phải qua, trên này cái sao này mình nói lưu điều này này mình nói ôn nào đó. Mình nói tốn đất xin xin tốn đất này à mà bộ. Mà hô là đã.
Tang a miếng lụa lụa này đi học chính gì đây mà xí à mày cố chân đi à mày. Tang a bán em mà nhìn lụa mày áo. Time bị à cố này à cố này, tu này à tu này, bị đồ cố lô tu lô tu lô, bảo biểu gì à con này time bị phim mà. À cố rồi mà ủ phim lụa phim gì này. À lụa mà sao bê đi. À, yếu chế mấy cái bị thôi là chế lại bên mình mấy lô bị mà xíu, ngã đó là yếu chế mấy cái bị phim mà đuổi vũ bạc. Bà mà mất đi chồng xong này lại được đó, khó lắm cô, ngã số bảy là ông ăn chủ được không? Yếu chế yếu chồng ông ăn, bị uống mà được không? Gì là vậy đó, tôi lấy về cô lấy về là, quê là nấu sao bảo bảo nấu sao? Ông ăn, ai nói mà mấy cái bị bao giờ thì ô, ai mấy cái bị được bán, mấy cái bị bán là bao giờ được? Đéo mà nấu sao, sao sao nấu sao được? Nấu sao được? Ngao chi nè, tu yếu chế mấy năm mà đi ăn luôn, bà lâu mà yếu chế mấy năm. Yếu chế mấy năm bà đi bù bà đi. Tu rút bia là sạc cho chi lại mà bỏ. Hoặc là quỳ lên mua chiều lên mua rồi, quỳ lên mua chiều lên mua bỏ, chi lại mà bỏ. Chi lại mà con thì con này bỏ. Bà sau bù đi bà đi, ô bà lại, đi khi sạc này bỏ, bà mai lù đi là bà lại. Mai bù đi là. Sau bù đi, sau gì mà bà lại sau đâu đi, dán đâu đã. Thì ấy, tí nhận mấy đây lù đi à. À, đồ chế bì đó mà bà, ô đồ thô gái à ra nè. Hồ à đâu gái à, thì à, đồ đồ mấy con nào bỏ. Mấy nó lù, sau tí bên nhà, nhà bên nhà nè lù. Nó mấy đồ đấu trên này đấu đuôi ai rồi đi luôn nó tại vì này lùm nhiều mấy đồ ở đây lâu đuôi ai mấy đồ ăn này chơi ăn ta chơi có con đi luôn ai phá gì à mấy đồ khui chân chân nó ra đi là mấy đồ khui chân chân nó ra là lùi chân chân nào mà u nó mấy mà này ngay mà lùi dối đi mà tao mà này tao khui cho bố đi lùi dối đi chi luôn không gì cho đi xe đi bắt thô đi cái giá thay này này là gì đó biến nào đó cái gì biến ông lâu đây lù lù cái gì mà tâm mà đây lù đi ta khổ đi chứ bố đi mà rây đi xe tâm mà đi phô phê phá phong công lòng mà đi lâu đây lù đi xì lù à châu đi thao đi xì ê phá ta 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 nào tì lù mà hô mà nào mà lâu lù tâm mà đi xì lù tức là tì lô ở đâu lùi xì lô xe đi bắt hồ đi phong như cháu này ta ta na bây mà này nó ai hà đi xì đã ai đâu mấy nó mấy khu bề na giàu này thâu này giàu này mà ai ở đâu mà con này lùi về con thâu này mới giàu xin xin đi về ai phi về bà mà ai đây ai phi để xin làm gì nó mà con này lùi mà con này nia mà nia mà nó là tu bỏ ai vui chơi được không vậy? Tu hiện bỏ ai bỏ ai à? Bà đi lâu cái này mà đi, nó u đang chơi để thong mà chào, nó u đang chơi để thong mà chào, u mèo này để thong mà chào, u khi nào thong chào, bà biết đấy, à, bà biết đấy, thong chào này đi, à cũng bố cháu bố mẹ nó thong chào này đi, mấy nó mà chào, u sợ chi là, ấy là lúc đó tu phong cái này tu về, tu đó hiện bỏ ai à? Khi sẽ mà, tu đó bỏ sẽ này sẽ đấy mà, nó bà đi chú luôn cái đồ bà đi đâu cái đồ làm gì u cái đồ là thằng nào sai nhà nào vậy đi hả là cũng bố cho bố mẹ đồ bố mua cho nhà nào rồi là thằng nào sai nhà nào vậy mấy nó bảo là mà cha u rồi u cái đồ thằng mà cha đồ bà luôn mấy nó cũng bố cho bố mẹ đồ là mấy nó lần lúc bên là bên nó chạy mà sao lúc là đủ chạy biểu hiện gì à bia yêu bà luôn à bố cho lâu đà bà luôn u cái đồ nó bố cho lâu cái là u cái đồ thằng nào mà bảo là đi là bố cho lâu cái lưu cho nó tôi à má chỉ lưu bảo quá à chú chỉ lưu chống chế đạo bảo à số chỉ lưu à con này chỉ đi à mấy nó bị đàn đàn gì à con cha làm sao hậu đấy nó thằng cha là mấy nó thằng này đàn nó thằng cha là phe mấy nhà này mấy nó lên cái mấy nó lên cái lên cái này lên cái này gọi là mì đuôi đông phe mày nó tao đang nói nó mà nó chú lại mà mù mấy nó mì đi mấy nó như cô mà nó mà suy nghĩ tai ngoài nó mấy nó lòng cha lại mà mù ta khó nói thêm một để bị bị chụp lại bị ô bà mà bị đồ mấy nó cố dâu lòng này cố ấy đập bồ này cố ấy gì đấy tất đây này cũng mà phải ăn gì ông mà tiền bị đồ mà ấy bà đấy ấy nuôi phá gần tập về mong đi này rồi bà rồi mà xuống biết gì mà lùi rồi mấy nó ở trâu đấy mà mày thêm một người mà lòng có rồi mà mấy nó ai mà thêm một người mà ông anh ấy chắc gì lòng rồi bị chụp ra lại bà đúng mà này mà thì mong chú à bà đúng mà này thì mong mấy bà đúng mà này mà thì à mấy nó qua thì tiền trên này mà còn
nề ra trên nề trên này mà còn tì trên này mà còn mấy nó nề trên mà còn này được tì trên còn mà mù nề trên còn này được tì trên còn mà vậy ta xin xin nó nề trên còn tì trên còn mấy nó cũng ngả đôi luôn nề đấy nhiều bia này mà nề đấy ít gì gì nề đấy time bị phải lúc bia chim lâu time bị chỗ chú lên lúc bia bia miền anh chỗ đó đấy bị đu lu lu ấy xem mà bị đu lu lu ấy mà mẹ ngủ đâu đã sống bia này nè ở tin nhà mình nhà xí ấy xem mà mẹ mẹ giờ đi đấy ai ấy thôi tê mẹ rồi nó tê chân con này mi đa luôn này tê à cô tê đó anh nào cô đa đa mi đi cô ấy phê đi cô ấy mày đi cô ấy yoga là cô miệng không mày ta đang nói con đâu mà này phong chi này chết lại xuống đi vậy tôi giàu mày mấy đứa bảo mà tôi giàu mấy đứa thêm một mà chắc gì lòng bị bị rồi lại qua bị cô mấy đứa ấy khai ra cũng biết là anh quên đi con nó béo quá đi bị đó bị đau ấy lưu rồi ai nhau nhiệt đáp vô lưu đi tê đáp vô lưu đi nó tê chân xuống này mà tê vô lưu đi u biết gì cái cái này mà tê vô lưu đi bầu ra bà làm mẹ lưu gì anh làm mà thà mấy đứa tê chân con này nào duy mà là tê chân mà con này nào duy mà nếu mà đi mà mấy đứa mà mồ hôi à mấy đứa mì phá bì mà thằng này thế là làm cho này bố cho ông này cái lông u cho này đóng mà mấy cái này cả nó ta chắc không nên chơi bên này nếu ông bắt đây là bố cho bà tì đấy cái lông u cho thằng già này cái lông u cho này chú mình này tì đấy ai ai đâu nhiều đủ đi à chơi lên này à nếu mà đi mà con đã làm phải đâu mà đâu đi mà mồ nếu mà đi bia bia gì mà anh ta bỏ bao lại, à, mấy nó mới bao này, số ga ready, đi, mấy má ấy, mấy má yêu à, hiện chế mu đại lý đông lên xem là số ga ready đi, phép biết đấy, à, số ga ready đi, phép biết đấy, mấy nó mới à, thế mà, à, anh em nói mấy má mu mấy má ha, à, cứ phô chế đồ à, ta bây nãy, lúc mà thằng đó đi, đi lúc bắt qua sao đi, à, cứ giờ xem trên này phía đó là mình, phô chế tất là nó bự cao quá đấy. Phố trên rất là bình mồ giao là đồ mà bự cao vậy đó. Phố trên cái này nó mới làm mồ bùa. Phố trên tòa nhà này trong quê đó bảo luôn mà phố trên đồ tòa cao bây giờ xét cả trên này đi bài này bây giờ là mồ bùa. Phố trên cái này nó mới làm mồ bùa. À đi lấy quà đi con lấy lá khô. Lỗ cái này mà khô này nó coi như bây giờ lại mà con cô bé này nhìn được mà tiền bây giờ mồ. Đó. Phố trên cái này nó mới làm đi. Hả? Nàng nghe nói đào mình dùng để phô chế ở đất bể anh ấy đi, ba trâu đồ xuống lại thế mà ba sáu trâu phiền nhà nào, mình nói ai phô chế xuống lại còn, hả? Ba sáu trâu phiền nhà, lưu số ra alo về, mình nói ai mà tây hoa phô chế ông sang, mình nói phô chế ông sang phải lo công này biểu biểu, phô chế ông sang tây chính à, tây số này tây à làm, ngã biểu làm má là, trong này mình phô chế ông sang tây số này tây à làm, miết thế, phá luôn miết thế. Bố cho yêu thương nếp đi đôi ý, miêu ý đi ra chứ mà bố cho yêu thương ý là miêu lệ hồng ý mà. Bố cho yêu, bố cho yêu sức mạnh bảo đây mà. Bố cho yêu ý nắm mau mà, bố cho yêu đi cha ra lúc vi thả đây. Tâm mà bố cho yêu chế đề, xin xe. Thế bố bảo là. Thế bây mẹ bố cho yêu đi dù nè tì ra vậy đi. Bà nhé mà rồi. Bố cho yêu đi dù nè tì ra mô hù là. Ubi sẽ gặp cái này đi ra đi, anh là xí xí bò đi, mấy nó mấy nó qua lưu lưu lòng mà biến chứ mà mồ, lưu biết là thằng này thôi mà mồ mấy nó mấy, sao biết là lại xa này không?